Kalian sanak. Pakai lamak abang itu. Onde. Bagariang sanak. Masih iduik je gariang rumah tu. Iko rombongan dari Padang ko. Ah, dari Padang sanak. Tambuah, Bang, tambuah. Ah, tu. Bang. Eh, jariang yang kurang dak? Jariang lah kurang ya. Dan Ini lah pakai inde-inde lu, biaso lah bajariang lagi lah bainde. Siko makan mode koko nah main bola, no. Ah, itu bana yang macam duit siko. Mode koko yang main bawah. Yo. Sampai ke? Tiok hari. Di apo, arah Pulik-Pulik tu. Tang bayang di bawah. Ya. Tak cirai sanak ah, Ghost FM sanak. Wah. Dia masih iduik je gariang sanak. Selesai Januari.